Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good afternoon, Damerian. Merindal na po, merindal. Ang sabi, susog sa pag-aaral ko yan, Nemi, ang lalaki daw o babae na in relationship, nagniniwang. Bata, sabi kan sa kaklase ko sa masteral, nahiling ko sa bago. Sir Henry, natagari nagsaday ka. Nadangog ko sa bareta baga ni Mar de la Cruz. Ngayon ako, mayagong baga ako. Ayo palan nga yan, no? Di ba? Ang mga tao mga tugang na, ang mga tao ang daing bata, minataba. Ang mga taong daing bata, nagdadakula. Pero natabi ang tao na may bata, mga tugang nagsasaday. Kaya pala si Sarah, Kuya Nemi, ano? Kaya pala si Sarah, Di ko alam ko si Jennifer. Anong status kayo ni Jennifer Binson? Iyo databen pag-aadal, mga tugang kan mga eksperto. Bata ako talaga, Kuya Nemi. Nag-trim down ako kimaluto. Sa totoo lang, makusugon ako sa maluto. Ngunyan, inang agum kong inita, si Mrs. Baga, lab na lab ako ni Mrs. Iagawan ako ang kimaluto pag ako nagkakaon sa harong. Iagawan niya ako kiplato. Anong tama lang yung kaunoy? Buda, natuod na ako na ang kakaunong ko, sarong tasang maluto, Kuya Nems. Natuod na daw ako yan. Di na mali siya. Nagsaday-saday mananggad sa tulako, nagsaday-saday mananggad sa ano yan. Nagsaday-saday mananggad sa law. Ano ka, Kuya Nemi, nasarahutan kita. Maray na hapon. Sisi daw lamang ang willing sa kuya. Maray na hapon. Stoy. Gani gusto. Paparam daw kay Mrs. kung mamaya si Mrs. Gusto ko magparam muna. Dapat may go signal si Mrs. muna. Kung pwede man nga ako magdinurat. Bago ko yan. Kung pwede ako magdinurat, pwede man gayon. Magturo testing man niya kita magdinurat. Magari mapagalunon man niya. Aram mo sa may mga agaman, mapagalunon mga tugang pagtago-tago. Tama ko yan, Ems. Ang pinakadipisil po ang pagtatago-tago. Alangan man na ibulgar mo yan dyan sa, di ba? Alangan man na ibulgar mo ang Kuya Nemi dyan sa, i-display mo dyan sa SM, sa Gaisano, sa Pacific Mall dyan sa. Pero pwede man. May mga pag. Good afternoon sa Indugabos. Ini po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Suikos na lalaki, pigparabantayan subata niyang ikos. Dahil nag-uuli, dahil naman nagkakaon, kaya nagniriwang. Yun na nga ng pigkasaranta. Buda, ilingon, ang ikos is the most, ano po kayo ni, loyal animal sa relationship. You know why? Ang ikos, saro sa ng lalaki ang nagugustuhan kaayan, Kuya Nems. Kaya pag siya ihihabagat, ang ikos, pag nahiling na sulalaking lab na lab naman, salbatan ng ribok. Maribok ko noon bagang sa kisame, dyan sa atop, manak nagusuri, dulo na kun lilam ginakang lalaking ikos, salba. Nadadangog nino yan, ang babayang ikos, maribok ko noon. Dog pa sutawo. Dog patabi sutawo, mga tugang kan mga ano yan, kan mga sarawayon tabi na mga tawo, mga tugang diyan po sa tuya na palibot, di ba? Kaya po, susog sa pag-aadal,
Kung di ka databi mga tugang may relasyon, kadaklan databi kan minaniwang. Yan. Kaya panahon ni si Friel na nasi, nagniniwang. Kaya in relationship gayo din eh. Di ko alam kung anong karelasyon niya. Ako kaya, kan ako nag-eskwela, never ako nagka-girlfriend ko yan, Ems. Kan ako nasa college, never ako di ako nanggan nag-girlfriend ta. Ang takot ko kaya ito, magasto ang pagdi-date. Di man na kaming kwarta, bako kami masyadong makwarta. Kaya, mapagalunon, mga tugang ang pagdi-date tabi, pag may pag-ikatabi, tios ka. Kanya kung matuparan mong babae, medyo ano yan, ha? Matuparan mong babae, medyo matibayon sa pansit. Matibayon sa bihon, buda, matibayon sa Jollibee o matibayon sa McDo. Bako na dakula mong problema yan. Ha? Bako dakula mong problema. Oh. Kaya, ang sabi, mga tugang, arog databi kaan, mga tugang ang mga nagluwas na pag-aadal, mga tugang kan, mga eksperto, kan sa tuya tabi na mga sadiri. Yan. Alright, sige! Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? At sa tuya tabing tataramon, mga tugang ngunya na hapon, digdi po sa tuya na programa, ang tataramon tatabi is hay na nga ni iso sa tuyang tataramon. Kanugon. Yan, ha? Kanugon. Ano ko sabihon, mga tugang kang tataramon na kanugon? Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang tataramon na kanugon sabihon tabi a waste. Pagsayang, a shame. Kanugon kan the paper going to waste. Kanugon kan papel na natatapok. Kanugon, mga tugang kan maluto na nauula. Iyo pa ang gustong sabihon kan kanugon. Sa English, kanugon. Pag English Amerikano, ang ba't ka, kanugon. Kanugon. Di ba? Pero databi, mga pag sinabing kanugon, mga tugang is, ano yan, to consider something wasteful. The thing considered wasteful. Kanugon kan maluto, kanugon kan tubig, mga tugang pag nagpuputok ang pag nagpuputok mga tugang an linya din tubo. Ang gustong Diyan po mga tugang sa tuya nakapalibutan. Nagapuntabi kan is kanugon. Yan. Sa English, kanugon. Sabi ka ng Amerikano, kanugon. Nananggog ko sa Amerikanong padi, kamo ngayon magpatuwad-tuwad kasi makasaklan. Ay, ano nga niya ko ito? Kita nga dapat na magpatuwad-tuwad kasi awinda. Mga sarawayo na. Alright. O dito kita sa mga samlo sa pagkabuhay ng tao. Dagogan nindo ini, ha? Dagogan nindo ini. Dagogan nindo ini. Dagogan na po mag-texta sa cellphone kong pig-order dahil pa nag-abot. Alo yun nun? Mahalon kaya ko yan man cellphone ko yan. Nadangog ka na aki ko sabi ko para tataram ko sa radyo. Sabi sa ko, Daddy, baka lang takang cellphone. Ay nga niya ako, salamat noy. Ay nga niya ako, ay halat nga nga po. Taday pa man nga yan. Taday pa man nga yan na ano ini. Taday pa man nga yan na. Bako man nga tabi ang hidali. Nga niya ko. Di man nga yan hidali, Daddy. Okay. Sige, di. Halat-alato nindo. Okay, di po kita sa mga samno. Igwa tabi ki 10 best inheritance you can give to your children. Yan. 12 pala. 12. 12 best inheritance you can give to your children. Yan. Ano tabi mga tugang iyan na best and priceless. Ang apod kayan is priceless inheritance. Yan, ha? Ano natabi yan mga priceless? Day kaya mga tugang na mabayadan. Day kaya mga tugang na, day kaya na napugulan. Day kayang kung anong sisay man, oras na yan ipinamana mo sa imong aki. Ano yan? Ano tabi yan? Na mga bagay-bagay na iyan, mga tugang na sa tuyang ipinamana.
Sa tuya pong mga aki, inang mga bagay na ini, di siya mawawara nungka. Di ba? Ito, sabi digdi, igod atabi mga tugang kib 12 best inheritances for children. Focus on lasting character. Kasabay po, skills and values rather than just material wealth. Kita ba, ang mga akita, sa totoo lang mga tugang, naobserbaran ipalan iyang Kuya Nims kung anong pigigibuta bilang kita mga parents. Sa totoo lang, may i-share ako sa endo. Sarong kaya, pag may nag-aagi duman, na ngayon nagdoktok, etc., na ngayon naghagad kitabang, pag may sisuko ko sa mga aki ko, nga ko tayo, dodo kayo ning, ano kayo ni. So, agum kuman, ang pigdatao pa, minsan, pagkaon, ka nag-aragi duman. Ito pala Kuya Nemi, itong pigigibo ko pala na ito, kanaki ko pasaraday pa, pigtatandaan ninda. Ining eldest ko, pigtatandaan pala ninda, kasi, maski day mo ituro sa inda, pigtatandaan ninda palan. Pigat ako mga boro 20, suro 50, paminsan pag may kwarta, sanggatos, paminsan kung grabe ang kwarta ko, 1,000, paminsan pag may minagisarong tawanan kong 2,000, paminsan kung grabe ang kwarta ko, 5,000, paminsan 10,000, kung eleksyon, titawan ko mga 15. Hambog mo ngayang salbata. Na para hambog tipidan, pero nagtatao. Si Mrs. Pigtao pagkaon, ako, pag may kwarta, tinatao ko buro 20, 50, so, kwan baga, pampakalabang po kibaga, so, tayo 50, di ba? Ano eh? One time, so ako, pinagibo ki istorya sa eskwelahan, ano nga, what can you say about your parents, etc. Ang hapot kan teacher. Na, Kuya Nimi, di ka man ito yung mabasa, nahiling ko naman sa notebook niya, pinasurat sinda. Kung sabihin palan, mga tugang, kitang mga magurang, nahiling ninda, iyo ang naglalaog sa isip ninda. Iling nga so eldest ko, ngunyan, ang girlfriend niya, saro sana. Tapos sabi ko, ngayon ko, Noy, ang pag-girlfriend, saro sana. One at a time. Di ka mag-girlfriend kiduwa, takulugan sa lawas mo. Sabi kang ina, very good nga ka magtaong advice sa siyempre, muna nga ako, nung kay ka magmitir sa girlfriend mo, babayi, kunday mo siya kursonada. Pero pigsasabi ko, na di kang unang magmitir, hanggang bako ka mo kasal. Kunday may iwasan, siguraduhin mo na love mo yan, baka madiskuido mo, papakasalan mo yan. Pero as much as possible, dapat dahil ka magmitir sa girlfriend mo, habang bako ka mo kasal. Yan, di ba? Now, iyon pala na mga nahiling sa tuya, mga tugang, no kudaninda yan, parte mga tugang kang pigaapod na wisdom. Ang saro databi sa best inheritance na pwede tang itao, iyo ang wisdom. Mentoring children through shared life experiences. That is wisdom. Helping them avoid unnecessary tough lessons through trial and error. Sabi ka ito kan samuyang ina, kamo ngayon, tapobre kita, mag-ireskwila ka mo, tayo lang ang sulaminting pamanami sa endo. Ang inadalan, ang sulaminting pamanami sa endo, kaya mag-ireskwila ka mo. Nyata pigparaparado ako, Kuya Nimi. Pigparaparado ako sa bulod, sa rice field baga. Pigpaparaparado ka naman ko. Pag Sabado, Domingo, high school, pipauro-arado kan ang karabaw, ang parang ko, karabaw na, piparado ko kan sa rice field. Pakaarado, matarok, arabang tarok ko yan eh, matarok. So tinarokan mo pa, kung may mga dahon-daho, kung may magtubong kwan, mahilamon ka pa ka itong tinarok mo. Pagkatapos sa rice field, madumang ka naman sa bulod maarado, tanumang kikamuti balingoy. Dahil katapos ining problemang ini, sabi kang ina ko, ang pamanami sa endo, pag-edukasyon, magtultul ko mag-eskwela. Pakataram ng ganda, umiskwela nga kamo college nga sa Albay, sa Legazpi, makaskaso na ako, Kuya Nemi. Nga ako magpararado.
Abo ako magparaarado. Imagine nagkaklase kaming Monday to Friday, pag Sabado, Domingo, ang babantayan mo, Carabao, nakakabayo ka sa Carabao, di ba? Ay nako, di ako malansi kang trabaho sa bulod, buda kang trabaho sa rice field. Kaya, iyan na mga bagay na iyan. Mga tugang kasabay tabi ang skills. Ang skills na pigtuturo sa tuya, mga tugang, kan mga magurang, buda ituturo ta sa mga akita. It's very important, are very important. Di ba? Skills or social skills na pigaapod. Teaching them to build relationships, communicate effectively, and navigate complex social situation. Social skills. Di ba? Kan mga panahon, bago Kuya Neme, di ka makasimba. Ngaya, Nemensyo, ano, ay sa mata na sa tama. Nemensyo, ano nga ni? Deka, bako Kuya Nems. Deka pwede. Nemensyo po. Ano po ito? Yan. Dai ka makasurusimbag kibalagbag sa magurang mo ka ito. Nemensyo, pag alas 6, muli ka digdi, alas 6 yaw na. Opo. Alas 6 na wala ka pa. Lalat, may tatama, ilingangon niya na panahon. Pagkaduro-daraga, pagkasusoltero, iabutan ki alas 10, alas 11, alas 12 dyan sa luwas. Alauna din maaga, pagkaduro-daraga, yaon sa luwas. Dagiti, tas simbagong kang balagbag. Di naman may babalik sa kang panahon. Tayo ba na ang sitwasyon mo yan? Pero itong mga tugang na skills, social skills na ito, kung paano mo pinagpakarian sa imong buhay, dakulang papel ang kitang mga magurang na pwede tang ipamana. Yeah, di ba? Ito, next. Healthy view of family. Kita na ang mga magurang, nagiging modelo kan mga akita. Kita ng mga magurang, nagiging modelo, mga tugang kan sa tuyang mga aki. Asin ang modelong yan, iyo po mga tugang ang pigaapod na gari, pamantayan ninda habang sinda mga tugang nagdadakula. Kung ang ama mo, halaba ang kamot, may maluwas dyan sa kunang pamilya halaba ang kamot, may maluwas dyan sa pamilyang halaba man ang kamot. Kung ikaw kiparabulang dyan sa pamilya, may maluwa sa aki na parabulang man. Kung ikaw para inom nin alak sa pamilya, may maluwa sa aki na para dalok man, para buyong. Kuni namamana. Pero kung nahiling mga tugang kan aki na ining ama, ining ina, maray na modelo sa buhay nin tao, iyan data ba yung pigaarong ninda. Kasi, nahiling ninda mga tugang ang journey. Yan, alright, ito. Another one, ano pa data ba ang sarupa na pwedeng ipamana? Good memories. Yan. Ano yan? Good memories data ba dapat ipapamana mo sa aki. Investing in shared joyful experience that create a warm, lasting, emotional foundation. Name. Good memories. Ano ba ang memories sa magurang nila? Pig para lato sinda. Diba? Pig. Pero those were, ano yan, the mga disciplinary actions, mga tugang na nadadara sa pagdakula ng tao na maray ang disiplina mo sa buhay. Magayon, financial knowledge. Turuan mo dang aki kung paano mga tugang na maging mag-manage kan sa iyang kwarta. Bako nahiling ka na aki sa magurang, pag suldungon niya na aldaw na pizza 15, nagluwas. Pagkaluwas, sa aga, mag-iiwal na sumagagom, taday ng kwarta. Yan. Okay? So, arog databi kaan mga tugang ang pwede ta, no? Sa pagbabalik, mga tugang ipagpapadagos ta yan. Mientras tanto, mga liver lovers, kumusta pang lifestyle natin? Party on, atay later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng liver aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up.
Kaya naman may bagong Liberaid, Liberaid Pro, Liberaid pero Pro. That's right. Liberaid Pro, hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang Silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liberaid ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon, nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aid in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liberaid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liberaid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liberaid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liberaid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liberaid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba pang pagpapadagos kan mga samno? Masunod. Makalipas lang kan mga patalastas, alas 3:32 din hapon. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, but easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on April 18, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMB Office, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At ganun din sa CMB Office at ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Lunao, Ligao City. Also at CMB Office, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Albay. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programa CMB Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Si Ramonzo. Kumbaga, nagpatot sa Kuya Ima. Ikot-ikot eh. Alright. Ano pa natabi mga tugang ang pwede na mga mga inheritance na pwede tang itaw sa mga aki? Ito. Sabi digdi. Sunod. Mga tugang is a legacy of faith. Oh, magayunon manangga din na ano. Legacy of faith, instilling a foundation of spirituality, prayer, and trust in God. Gayunon magade. Na pigturo to sa mga aki na paano maging kay gwanin hararom. Makusog mga tugang na relasyon sa mahal na Diyos. Yang paano magpangadyi? Budak mga tugang antiwala sa mahal na Diyos. Diba? Pag mga aki pa sa na Madam, Madam Abel, Oropesa, good afternoon. Good afternoon daw sa Oropesa and Meneses family. Pag mga aki pa sa na, alam mo nangyari? Iriba magsimba. Karabit-kabit, saradayoton, karabit-kabit. Ano pwede magsayuma? Masirimba, makaraon. Makaraon sa luwas, pagkasimba, makaraon, marlakaw-lakaw. Gunya na darakula na agnaha magsimba. Noy, masimba kita, Noy. Nene, masimba kita. Ika nang yama? Mas gusto nila magsimba kay riba ang boyfriend ninda o girlfriend ninda o kay riba ang barkada ninda. Di ba? Pero, importante mga tugang na na-share ta so pundasyon mga tugang ni espiritualidad. Na-share ta so pundasyon mga tugang ni pagiging marhay na tawo. Pag kung paano magtiwala mga tugang sa mahal na Diyos. Yan, magayon Okay, sunod. Last. Values and tradition. Sa mga tradition baga, passing moral principles like integrity, honest, and hard work. So kahigusan ka naman kang ina sa trabaho na ipapasa sa mga aki. Yan. Kung baka anong mga tradisyon yan, ang pagiging marahin na integridad, ang pagkakaigwanin, pagiging honesto. Or, yan mga kuya ni may na supaso, kung baga na may supabasa baga, pagdatulgan mga aki, mga tugang, every year, nagpapabasa yan. Pag Holy Week. Hanggang sa minanayan kan mga aki, kasarabay mga tugang, an pamana manangaya. Visit iglesia, o ano pa na mga bagay-bagay yan, mga tugang na sa indang pinagigiribo, na namamanata
mga tugang sa satuya tabi na ipinapamana ta sa satuya tabi na mga mahal sa buhay. Yan, bakong iyo. At sin, lalo na mga tugang sa satuya tabi na mga aki. Yan. Iyo na tabi yan. Ansaro mga tugang na pwedeng gibuhon. Alright? O sige. Sunod, ano pa? Last point, good health habits. Maturan tanan mga aki, mga tugang na magkaigwaki na value in physical and mental health. So, para sigarilyohon, ano ito mo sa aki mo? So, mga tugang, grabe minasigarilyo. Grabe minasigarilyo. Kaya databi, ano nangyari? Ano yung pamana? Mga tugang. Okay? O, sige tabi. Mga tugang 16, bago po magabot ang alas 6 alas 4 ng hapon, dili po sa tuyang programa. Ano pag-irestoryan tayo ng mga samno, ako di mahiling mo nakitakan sa tuya tabi na, na reaction. Ano mga tugang ang mga signs na ang lalaki o babae patay na patay sa'yo? Signs na patay na ang sabihin, sugar bagang love na love ka kang lalaki o babae? Gusto mo ba isa ng pag-irestoryahan ta? Di ba? Mga signs na ang lalaki, ang babae, gustuhon ka. Pero pwede man ini, mga tugang, na mga signs na ini na, siya, mga tugang, ang lalaki, gustuhon ka man niya. Yan, di ba? Daguan din doon ini, ha? Kaya lang, di man aplikante sa mga may agom na duman sa mga magsyurota ini. Di ba? Sa mga magsyurota po ini, mga tugang na pwede nato mga tugang na hilingon. Di ba? Ang girl mariparo mong gustuhon ka. Number 1, pigusunod kanya. Kuya Nems. Ang girl pag gusto niya ang lalaki, pigsusunod niya ang gusto kan lalaki. Sabutan. Or, so lalaki man pag gustuhon ang girl, pigsusunod niya mga tugang ang gusto kan babae. Pwede. Number 2. Baka may sino ma-react na dyan. Sunod. Na mga signs. Ano pa natabang ibang signs? Padagos ang effort niya na pinagigibo para sa imo. Ano, si Premier? Ang effort ng babae o mo, pigigibo niya ang gabos para maparanisi mo. Ano ba parang gumod-gumod mo tabi dyan, si Premier, sa technical? Ang lalaki, ang lalaki, pag gustuhon ka niya, grabe ang effort niya. Kaya lang, mag-ingat ka mong mga babae, ha? Tamay mga lalaki na plastikon ko yan. Pag una, mumuyahununon ka, ito palang pag nakuha na ang gusto niya, tapos na ang ororon. Wala na. Pero may mga lalaking, maski ano ang tita o kan babae, gabos na bagay, dahil siya nagbabago. Iyan ang tunay. Balik ta doon ta. Ang babae man mga tugang, pigsusunod man ang gusto kan lalaki. React na tabay dyan, Tip Rami, para gumod-gumod ka dyan. React na dyan. So, babae pigsusunod man ang gusto kang lalaki. Tama, Jerome? Jerome, tama? Kasi, saruda sa mga paagian, mga tugang, para mahiling mo na siya tabi, gustong-gusto ka man niya. Dapat ini, pareho. Dapat ang nag-i-effort, mga tugang, both sides. Di pwedeng saro sa nag-i-effort.
Sining okay po. One. One ha. One. Kita pala ng mga lalaki, pigikilig man kita. Kita bagang mga lalaki, gano'n man kita pigikilig, di ba? Pero, kita pala ng mga lalaki, ang saro mga tugang sa na gustong gusto kanyang kairiba. So lalaki, gustong gusto niyang kairiba sa babae. Anytime of the day, gustong gusto niya perming kairiba, mga tugang, ang babae. Pareho man Kuya Nemi. Ang babae, gustong gusto man niya na kairiba sa lalaki. That is a sign. Databi na kamong duwa nagkakaginustuhan. Uni ang saro pa na sinyal. Pag nahiling dakan babae ang lalaki garing magkaihi. Dahil ko ma-describe ini. Ang po databi kang kikilig. Ang kilig to the bones databi, pag nahiling kang girl ang lalaki, gari siyang magkaihi. Di ko aram kung totoo iyan. So lalaki man daa, pag nahiling ang babae, dahil siya na mamatukaw. Dahil siya mga tugang na mamatukaw. Look at that, ano yan? Reactions databi kan lamang saro, di ba? Maski daayan may agum na kung may kaduratan sa buhay. di ba? Ito, last point. Itinatao sa imo ang gabos. Saka baga. Saka baga. Ang girl, pag na-in-love sa imo, willing to give everything to you. Maugmasa na ang lalaki, Kuya Nems. Everything, sabi digdi. Titao niya, Kuya Nems. Mas kanong hagadon mo, titao niya. Mas kang pundilyo kang pantalon, titao yan. Kasi you are in love. Pero tabi, mag-ingat ka mo sa araw kaning aksyon. Baka bayaan ka mo kang lalaki. Di ba? Baka bayaan ka mo tabi kang lalaki. Pagkatapos kang gabos, goodbye Philippines. Saka baga, may problema ka. Databi, willing to give everything. Hello? VP, good afternoon. Good afternoon. Grabe man itong, garing makaihi. Ang kilig na amigo, ganun ang babae, nagkaihi. Di ko aram kung totoo yan. Kaya na kung, bato na kaming ko, hindi. Niya paano ko na nakagusto sa imo, byuda? Agari ang permi na ka, kung byuda, agari ang permi na ka, Ang bida, bako lang nakaihi. So eri ba kang ihi? Buha ka? Sige nga kaklimis. So eri ba kang ihi? Tigapot ko si Miss kung totoo yan. Ay, hindi nga. Ano sabi? Hindi. Di ba ka paniwala si Mrs. mo? Di kumbinsido? Di kumbinsido? Di ba? Seryoso kung kaya mag-explain na naman. Kung pala mahiling, bako man nagkaihi, gerso ka riba ka nihi ang gustong iluwas. Inasay mo? Sige, bye-bye. Di ba? Pero, ano na nga nito? Wala na gusto. Salbata ng Diyos. Pero ilingon nindo ha. Mga tugang, a girl is slowly falling in love with you, tabi, when she starts prioritizing you. Tama, tabi, Jennifer. Ang girl, luway-luway na in love sa imo kung siya pigpa-priority ka every time na siya
pig request mo na mag-ibahan ka mo. Sabutan. And sa pag-iba, dapat ikaw kipig-apod na consistency in everything you do in love. May nag-chat sa ko yung kaklase ko. Sabi kan kaklase ko, mate, biya ko pag ngarani, gano'n basis, hindi man si classmate man na pundo do, tabi kang classmate na fight mo, na yan. Pero databi, ilingon mo ha, she is slowly falling in love with you. Bata ngo niya magana, parang ko yan may pera de los obos. Then naman ngo niyang isultero umayago, udaraga, pag nagkaginarustuhan, iba nang anoy. Iba. Nasabutan. Nasabutan tabi. Pangyari sa maabaka. Good afternoon. So kaklasiko talaga ini. So kaklasiko talaga ini. Sa masteral na mate, magparakaraw naman yung classmate ha. Alright. Okay kita. Ay nako. Good afternoon, classmate. Pwede po mag-discuss ka sa Radyo Klinika kung paano magpaputi kikili-kili? Aram mo, ako, maski dahil doktor, kaya ko na ang Kuya Nems. Maski dahil pong doktor, kaya ko na kung paano magpaputi kikili-kili. Tsaga man sa nanggay po andyan. Dako lang kung makamidbid na mga putiyon ang... Ay, mapasala naman ako sa istorya ko. Bata nagdadangog si Mrs. Ngunyan. Sige, itong kamidbid mo maputi ang kili-kili. Pag may problema ako pag bata malarga ako taon-taon. Pero... Anak ka pa itong sa kilikili, deodorant man sana. May mga deodorant na pampaitong kikilikili. Kuya Nems. May mga pigubugtak dyan sa kilikili. Yung kausakan pag-itom kang kilikili. Mahapot daw ako kung ano. Tabi, may, basta nata. Siguro, ma-invite kita mate ki... Anong dapat kayo niyo? Makuang kita, makuang kita mate, makuang kita, makuang kita, mahapot kita sa mga dapat haputon. Iyo. Okay, one. Sa dami ng kung ano nung sakit na kumakalat, influenza. Tapos na ako, Kuya Nems. Ikalawa ko. Tapos na ako ano? Saro pa sana. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaaring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise, at ngayon, mayroon ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa. Vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na protection. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-Pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring makatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic, non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa ang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus, multivitamins, the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. O bueno? Maparam na mga tugang auta, alas 4 na at maalas 4 na
Siguro, punpo sa aga hanggang sa 25, ay madangog po nindo, si Diyos mamo na kasi Nicole, sa Pinky on mo baby. Pero pag nakalaog pa ako kinakabulo ako sa mga, free akong time ko sa moyang dudumano na seminar, tabi, malawag akong alas 3. Iya po. Pero for na time na dai, tabi ko kung si Diyos man ang una po kasi Nicole ang makakasabay nindo sa programa tabi na Pinky on mo baby. No? May travel kaya. Mahali ako ngunyan na 7:30 ang Banggi. Pasiring po kami sa Manila. No? And medyo horalabig tabi more or less mga more than 1 week. No? Mabalik pa ako sa regular schedule ko sa programa sa studio. 27 na po kan Abril. Kaya pasensya na mo na po kamo may mga sugo kaya sa tuya na dapat giribuhon, mga tugang na dapat natong aktoran tabi asin gigiribon sa maabot na panahon digdi po sa samuyang istasyon. Okay? Kaya mayroon madadungog po ninda ako sa morning program pero sa aga pong alas 5 si Pading Mar na muna boda girl 17 tabi girl 17 pa. Pero pag Sabado baka makalawag na po ako sa morning hirit na programa. Okay? Yun na po. Okay? Di po kayo maghibi. Ha? Baka mamiss din daw. Baka mamiss din daw ako. Mabalik man sana pa ako sa Pitsa 27. Yo. Kaya, 27 po kita magdarangogan. Tayaw na po ako kaanda ligararay sa DCGB. Okay? Pero po, ulitin ko, maprograma po ako via satellite. Inayos na ni Chief Ramer, boda ni Kuya Nems Flora, boda ni Jerome, so satellite broadcast me. Nagamiton ko mga tugang from somewhere. Willing to work somewhere. Yan. Maski po, trabaho mangyari talaga ang dudumanon. Okay? Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Ini po si Henry M. Thank you. Goodbye. Maray na hapon sa inyo, boss. Mabuhay. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman